Bir yıl da qaçırmadıq. Geliy, köyniñ sakinleri, olarnıñ nesilleri, nesilleri, torunlarınıñ torunları geliyler. Böyle bir tantanalı merasim oldı bize. Bir birini ğurbetlikte unutıp tanmayan soyları ğayrıdan tanış oluylar. Yaşayış devam ete. Bizim içün büyük bir bayram bu. Er kesin bala-çağası közyaşı körmeyip, muabbet yaşamaya bizge nasip etsin. Velhamdülillâhi Rabbil âlemin birahmetike erhamer rahimin. Amin, Alla qabul etsin. Bu köyde eki dene camimiz bar edi. Bir bu cami, bu büyük cami edi. Soñ özenniñ o tarafında kene bir cami bar edi. Bu yerniñ halqları bağ-bağçanen ve tütüncılıqnen yaşadılar. Dağlarda tütün saça ediler, yüzümcilik, meyvacılıq. Kolhoz vaqtında işledi halqlar. On beş yaşından ta 80, 70 yaşındaki adamlar çalıştı. Halq pek çalışqır edi. Bu kolhoz millioner oldı bir vaqıtte. Bu köy başta bütün oqumışlı adam, bu köyün mollaları, Sovet ükümetiniñ vaqıttaki rahbarları, bütün bu köyün mollası 20-30 dene er adamlardan, qadınlardan episi din mektebinde oquyan öyle bir köydi. Biz bunda bu çeşmeye suv almaya keliyik. Pek güzel da bunıñ suyu. Suv almaya keliyik. Suv bitse gene keliyik, gene alıyıq. Bala ekende bunıñ suyunı er kes içer edi da. Men bunda hastayım, bunda kelsem güzel olayım. Çap yüreyim. Adamnıñ göñlü başqaca oluy köye kelse. Onıñ içün er yıl körüşme olanda keleyik köye. Oşuşayu Rodinu. Oşuşayu, nu, gde ya rodilsâ, vsegda pritягивает çeloveka. Mında bu orunda oturdım men. Bunda yer yoq edi. Soñ maña bu evi alıp berdiler de, soñ bunda köçip keldim. Мы каждый год приезжаем. Это как традиция, в память родителей, деда. Обязательно приезжаем. У нас это как долг, что ли, или обязанность. И я думаю, дети наши будут приезжать. Детей приучаем, чтобы приезжали. Деревня моих родителей, и отца, и матери. Приезжаю с семьей, с сыном, с дочками, с внуками, чтобы они знали свои корни.